Kidung Nusantara. Dari timur hingga barat, dari utara hingga selatan, suku-suku bangsa memuji, mengangkat namamu yang kudus. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Walau berbeda nada dan rupa, kami satu dalam kasih-Mu. Setiap suara naik ke surga, menjadi pujian dalam keharmonisan. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Indahnya Kidung Nusantara. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram.
Selain media digital, Renungan Harian Ikut Laku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Pak pakai ingat lan kami nomban HKBP Rawamangun. Tapasaka kaleta 25 menit tamane menomba. Tapasadi itu surat madatu, surat apenanian na tonoran kami nomban. Tati romelo itu hapeta, da ananoni kemarasan ki menomba. Rapa komi, ya palantuk itu penami la menomba. Lako bintu kombongan tu online menomba, daka komi inan melo, ya pakai itu pakaian si patok na dipakai menomba. Turuk melo itu mintu onoran na kami nomban, saya lako upuuna. Kalamak menomba, isola kombongan HKBP Rawamangun. Uang umpasakeki. Orasma di hita salut na amanginang. Adorang so masuk hita tu par mingguata di manogoton. Martang yang nahoho mahita di bagasan rohata. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ende nomor 570 sia ayat sada saat rodi ayat tolu.
Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Segala berani debata. Amen. Satu galena apor sea onmu duhata si parmonam do pangon miarmu. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Selama di debata. Amen. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Selama di debata. Amen. Kuasa hutan-hutan, donok do Tuhani, ibana nauhe, patuduk musuhi. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Selama di debata. Amen. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Selama di debata. Amen. Di hutan Tuhanmu, kerajaan menangi. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot anoon. Amen. Mar tua do halak nama naon di pangujunan, aidung tahu sian pangujunani, jaloon na do tupal hanguluan, na pinar baga-baga ni Tuhani tu akan na holong roha di ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata parguguna suhatu dosan, na badia doho, pardosa do ianggo hami,
alai diodingi hodo akan namar haposan jalan namar porus tuho, alani i rohami tuho, mangasahon asini roham, sai unang tulak hamisian julum, akup ni i lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon ma patik ni debata imana di net sian patik parjulu saat rodi patik pasapuluhon. Patik parjulu ahudo jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di benua gijang dohot na di benua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot, akan na marsineang di goarna. Patik opaton, ingot hamuma pabadion ari minggui, dinaonom ari maulah hamuna sasi ulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradeana ni Jahoba de Batamdui dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pe namange bati hutam ai dina onom ari do di topa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitohoni di baheni do ubahena di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon mudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehoni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unang ho manako. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang diape ugasani donganmu.
BH padok ni debata taringo tu patik na sapului odo ahu do jahoba debatam ninna debatata pargugu na suatu dosan jala parimas ciluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinoparni akan nasugo roha diau alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu akan nama holong ni roha diau naso mangalosi patiki ido sahatna atau ngerap martangyang mahita mangido gogo tutu hate debata lau mangulahon nahobar tu patik nai ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi amen. Potima dosata martangi yang mahita ali Tuhan debata amanami parasi rohana sumurung napungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido saya si marohami dasad dok bangso nami sesama dosa nami saluhutna saya sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Tabege hata baga-baga taringo tu hasisaani dosa. Satokin do hutadi koko alai papungu-pungoko maho muse marhite-hite aka asini roha godang tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopoko alai marhite-hite denggan basa saliling-liling na asiaku ho ninna jahoba si palua ho asangapon ma di debata na digijang.
BG mahatani debata naga beturpuk epistel di minggu tasadariot dimana di enetian buku Joshua Bidu 24 mamukasian ayat 14 sahat rodi di ayat 24 tajahama marsikap sorin di ayat 24 rap hitama jahasa onpe sai habiari hamu majahoba jala marsi hohot rohamuna mangului ibana di bagasan hasitongan jala paholang hamu dibatasi leban akan ani uluan ni opumuna di baribani batang aiki dohot di Mesir jala ului hamu ma Jahoba alai molotung sogoro hamuna mangoloi Jahoba pilit hamu masadarion manang ise nang oloan muna manang debata sileban akan ani oloan ni opumuna di baribani batang aiki manang di debata ni halak amori na punatano na ni nyanan munai alai anggo au dohot dongak sajabu ikon Jahoba do oloan nami dungi nina bangsoi ma mangalusi tau mai sian hami anggo tung manadik kon Jahoba laho mangului aka dibatasi leban ai Jahoba debatata ibana nang manogihon hita dohot oputa ruar sian tano Mesir sian bagas parhatobanan jala ibana nang mambahen di adopata tada akka na boloni jala diramoti do hita di sandok dalan na ita dalani di tonga-tonga ni saluhut bangso akka na ita bolus Jahoba huhut mangojar saluhut bangso ro di halak amori na maringan ditanui jumulusian hita hami pe Jahoba do naeng oloan nami ai ibana do debatata dungi didoksi Joshua matu bangsoi dang tarbahen hamu mangoloi Jahoba ai debata nabadia do ibana debata parimas do ibana dang tagamon marpamwati rohana mida pangalasion muna dohot mida dosa munai molotung ditadikon hamu Jahoba jala dioloi hamu aka dibatasi leban marbalik ma ibana menorui hamu tung siap hamu bahenonna obar tu uhumna na dinggani naung binahenon tuhamu dungi nina bangsoi ma tu Joshua sitoka makanggoi ikon Jahoba do naing oloan nami jadi didoksi Joshua ma tu bangsoi hamu sadiri do sitidangi dopak hamu paboa naung dipilit hamu Jahoba naing oloan muna ibana jadi nina nasida ma kami ma tutu sitidangi onpe paholang hamu ma debata sileban akana di tonga-tonga munai jala pauduk hamu rohamuna tu Jahoba debata ni Israel
Jadi nina bangsoi ma tu si Joshua, Jehovah de batatai do naeng uluan nami, jala suara nai naeng tangihonon nami. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani de bata, jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porseotai tongona hina tidakoni dongata sah porseaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama parguguno sah tudusan na tomo palangit hotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabean si Antondi porbadia adorang sohabubuan Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru tung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaek tu surgo lau hudul tu siamune di bata Jehovah amanai palguguna suatu dosani disi mai ibana pai memelok sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia, huria hatopani ala Kristen akan nabadia, dohot diasisani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dusogot daging ni halak naong mate, dohot dianguluan na sora sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Oktober 2024. Pertanyaan Wake, Rabu 27 Oktober 2024. Wake Utan Kayu Kayu Manis di Bagasni keluarga Karel Maruli Sihombing, Yurma Dumaria Boru Marpaung. Jalan Budi nomor 12 RT Sia RW Walu Utan Kayu Utara Matraman Jakarta Timur. 2. Wek Duren Sawit di Bagasni keluarga Nyonya Situa Rum Sirait Buru Dolok Seribu. Jalan Narada Raya Blok E nomor 8 sampai 9 RT Pitu RW Onom Jakarta Timur. Wek Gangkana di Bagasni keluarga Nyonya Tobing Bor Hutapea, alamat Gangkana nomor 5 RT Walu RW 15 Jakarta Timur. 4. Wek Rawasari Cempaka Putih di Bagasni keluarga Hot Mauli Tabunan Bor Hutagalung, Jalan IGF nomor 52 RT 01 RW 0 Sia Rawamangun Jakarta Pusat. Kamis 24 Oktober 2024. Wake Sada, Wake balap sepeda di Bagasni keluarga David Teringat Napitupulu, LP Suryani Sianipar. Alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5 nomor 21 A Jakarta Timur. Bulan Musik HKBP Rawamangun. Dohot Lasni Roha, Udang Hami Sudir Ruasni Huriata Laho Mames Tahun Bulan Musik Budaya di HKBP Rawamangun, Ima Laho Patuduhon, Haulion Budaya Daerah Ima. Tanggal 20 Oktober 2024 Sedarion Nuansa Etnis Toraja. Tanggal 27 Oktober 2024 Nuansa Etnis Batak. Sudema Ruasni Ruyata berpartisipasi Parsidohot memakai busana madang atribut hobatu tema etnis Gandup Minggu. Pelayanan Lapas Cipinang. Kamis 24 Oktober 2024 pukul sia WIB Seksi Sending Marturia HKBP Rawamangun Patupa ibadah pelayanan Lapas Cipinang kelas 1 Niuluhon ni Padita Bander Siburian MTH. Pengurus dot anggota Seksi Sending Marturia HKBP Rawamangun asama dohoti pelayanan ini. Sermon Dewan Marturia HKBP Rawamangun. Sermon Dewan Marturia di Patupa tanggal 25 Oktober 2024 pukul 10 sia WIT maringanan di gereja sudah pengurus dohot anggota dewan dohot seksi-seksi asama dohoti sermon Dewan Marturiai. Pesta Gotilon 2024 HKBP Dadap Kosambi. Minggu 27 Oktober 2024 pukul sia 30 WIB HKBP Dadap Kosambi Resort Kamal Raya Patupa Pesta Gotilon dohot papungudana laho tu pembangunan gereja. Huriata HKBP Ramangun marhite punguan ina sola gracia nyudang madohoti pestai naniuluhon ni Padita Resort Banner Siburian MTH. Pareheon lansia HKBP Rawamangun. Obartu Parheheon lansia HKBP Rawamangun seksi lansia Patupa aka kegiatan songon na adong di Hartas Tikting. Puncak Parheheon ima Minggu tanggal 17 November 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB. Tuhatama nama masu-masu ulau ni Bui Mardalan dohot dengan. Parheheon ama HKBP Rawamangun. Di Patupa Huriata do kegiatan Parheheon ama HKBP Rawamangun 2024 do tema kaum bapak sebagai kepala dan imam di keluarga Efesus 5 ayat 20.
Puncak Parheon Ima hari Minggu tanggal 10 November 2024 amani huriata pasidoho dong pelayanan permingguan sian mulai pukul 6 sahatu pukul 10 sia diminggui. Informasi lengkap boima di Jaha di Harotas Tikting nong di Parade Mang web HKBP Rawamangun. Tikting naik marbagas, tik-tik parjolo, naik majalo pasu-pasu parbagas sama Benedikto Atnes Sihite, ruas ni HKBP Resort Ciputat, anak ni Amata Bonar Frans Sihite, tubuh ni Inata Maria Soni Isabella Borutobing, Dohot Roana, Panda Betania Boru Napituhulu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kampung Ambon, Boru ni Amata Firman Haposan Napituhulu, tubuh ni Inata Maralina Boru Siahan, Pamasumasuon hari Sabtu 2 November 2024 pukul sia wib di Gereja Resort Kelapa Gading. Tik-tik paduahon sada neng majalo pasu-pasu parbaga soma Juli Beston Gultum, ruas ni HKBP Resort Nomensen Sigupar, anak ni Amata perlindungan Gultum Nahinan, tubuh ni Inata Loiker Boru Siregar, Dohot Oroana Vanessa Emaula Boru Barimbing, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Gangkana, Boru ni Amata Sahata B Barimbing, tubuh ni Inata Romauli Boru Sihombing. Pamasumasuon hari Sabtu 2 November 2024 pukul sia wib di Gereja Resort Rawamangun. 2. Naing Majalo pasu-pasu parbaga soma Gilbert Samuel Pamilian Napitupulu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wit Penggilingan, anak ni Amata Pargaulan Napitupulu, tubuh ni Inata Rosemary Boru Sirait, Dohot Orwana, Jessica Preshana Marsaulida Boru Gultum, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Utan Kayu Kayu Manis, Boru ni Amata Manegar Frans Segar Gultom, tubuh di Inata Mariana Boru Tapubolon. Pamasung-masuon hari Sabtu 26 Oktober pukul 8.30 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhat tama nama masuk-masuk persarifeon nasida, gabi persarifeon nadinggan di tengah-tengah ta tarlumubi di joloni tuhatta. Ruas Namoding, Sada. Nah di hari Senin tanggal 14 Oktober 2024, Nungajul Modik Sahalak Ama Robert Saud Nenggolan, umur 57 tahun. Hinabaluhan ni Inata Jenni Boru Pajaitan, alamat Jalan Rawasari Timur, nomor E24 Cempaka Putih Timur, Jakarta Pusat, Wek Rawasari Cempaka Putih. Kemudian Selasa 15 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. 2. Nah di hari Jumat 10 Oktober 2024 Nungaju Molomodik Sahalak Ama Baktiar Siburian, umur 54 tahun. Inabaluhon ni Inata Sodak Padung Tiaraful Elfrina Boris Situmorang, alamat Jalan Ahmad Yani Gang Asem nomor sada nomor 25 RT Walu RW Tolu Utan Kayu Jakarta Timur, Wek Utan Kayu Kayu Manis. Kemudian Sabtu 10 Oktober 2024 di TPU Menteng Pulau. Nah di hari Jumat 10 Oktober 2024 Nungaju Bolo Woding Sahalak Ama Otman Pramada Hasirait, umur 52 tahun. Hinabaluhon ni Inata Astariyama Boru Hutajulu,
alamat Jalan Nanas Gang T 14 RT 10 RW 10 Utan Kayu Utara, Jakarta Timur, WEG Utan Kayu Kayu Manis. Kemudian Sadarion 20 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa. Tuhat tama na mga lehon gogo dohot pangapulian di keluarga na ditinggalhon. Pilihan dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harus tikting no pinarada ni huriata. Di pasu-pasu di Batama akka barita masa dohot ulaun akka si patu-pauta bain sangap di guarna. Songoni matikting di huriata minggu Sadarion. Mau lihat ya.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, di mana mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Amuna kadamang dohot dainang selamat hari Minggu madihita salu na horas berita nauli pasuk suklas nerohata di bagasa mingguon di mana tersurat di Rom 10:2 mamuka maisyan ayat sada rodi ayat 2 usaha madihita tapai huti hukma di bagasa rohat tabi na huapoi mahamu ali akadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamuma daging muna bain pilihan na mangulu na badia na hinaholongan ni debata ima hadaulatun ni namar roha jala unang gabe sarobang hamu dohot pertibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tau hamu manibangi lo rohani debata ima nauli na hinalasonna dohot na sundengkan ay marhite siyan asini roha nanindihon na tuau hupaingot ma ganup hamu unang ma terbang rajumi hamu dirimu lubi siyan napatut alai itap ninatamama parrohaum muna ganup marguru tugurang ni hapur seyaon na tinurpukon ni debata tuibana upamana torop do ruas ni daging ta alai dada saudaon ruasi sudi songoni do hita torop sa daging di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita ganup mazalos lehon marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tuhita ia panurirangon na yang mamardumu tuhapor seyaon ia ulau marhobas ba ulau marhobas ma ia haguruon ima ia pangapoion ima ia na mangasi isian bulus ni rohama ia na manguluhon maringgas ni rohama ia na marbasa-basa sian las ni rohama ima sahana kuriani tuhata mingguta sadarion majuhon hita asatakas marngulu na daulat roha mungkin lebih akrab dalam bahasa Indonesia agar kita benar-benar beribadah kepada Tuhan agar kita beribadah kepada Tuhan. Adong dua rumang ni na beribadah. Sada marede hita, budul hita merminggu, dungi mertangiang hita, markur anak kota sekolah minggu, markur nang akaama, markur nang gabungan ibadah ibadah na seremonial dala tatangyak ko manatulu pungatong nang maret na kingate asa bolas na sidan non gabe juara anggo au juri nga pasti juara saya damu daus tatangyak ko nang akaama asalam torop naro tupungan namon
Hita kana marminggu noeng asa masuk kita tupungan nama. Alas sokon nataboti kau nak kaningate. Naking sokon naguranggo. Akai majo rumang ni parzolo parmingguon hadaulaton beribadah. Maredde hita tapuji guarna merkur hita mertangiak kita saluhu namai ibadah. Ngolu na marhadaulaton. Alai adong dos sadar nari rumang nina beribadah. Jala dos argana doho per minggu tahun. Dos argana doho parediota. Dos argana doho sude akka kurnauli na taedehoni. Ima ibadah secara sosial, ibadah nasonya deho merhiti pamangan, alai ibadah naniulahon merhiti pabainan. Ima ibadah. Jadang pola ikos say markur ibana. Dak pola ikos say maredde ibana martangiang. Alai na beribadah do ibana. Molo diulahon ibana nasa pabahenan na. Mangulahon nakanauli na dinggan. Marujahat tu lomo ni rohani debata. Hamunak kadamang dohot dainang. Boy do na beribadaon dipahami secara lahiriah. Misalnya burju-burju tubuk. Anggong ngasih tongon beribadaon. Yesoi bohi nalabok-labok. Alim. Anggon toho mau na beribadah. Alai sada marumang ni idope anggon na beribadai. Alai naking dos doargana hadaulatun ni rohai ibadah yang sejati nasopolan ni dehon nasopolan ni lopit tangan lahom mertangiang alai diulahon ulona sa denggan-denggan. Maka kalau anak muda bekerja dengan sebaik-baiknya di kantor, meskipun sebetulnya kamu tidak bernyanyi di situ atau berdoa dalam arti seremonial di situ, tapi kalau kau kerjakan pekerjaanmu dengan sungguh, dengan tuntas, dengan selesai, itulah juga ibadah. Alabuido sasahalak merminggu terus mertangiang burzu Marede burzu, alai melo di kantor, tak kaya saya ada surat sadari kerja ibana. Jadi marsak ma uduanna, marsak dohot pimpinanna. Apalagi misalnya gazang desina tol-tol, jasna tong tol-tol, HP saya ada surat petak selesai dikerjoi, itu bukan ibadah yang operasional. Hamunak kadamang dohot dainang tapamana mazolo musenaking ayat 12 didok na huapoi mahamu ali akarongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangulu nabadia nahi nalomohon ni debata ima didok hadaulatun ni namar roha. Basa dok kon hadaulatun ni namar roha. Ala adonggo hadaulatun ni nahurang roha. Menganggap bahwa dia berbuat baik padahal dia belum berbuat baik. Hurian itu hatta sada contoh secara operasional ibadah yang sejation. Buma jolo tapuka bibil tabi na tersurat di Jakobus bidusada
ayat 27. Jakobus sada ayat 27. Ngabui tabuka kamanginang tauji mazororak majaha dang dihata-bata kete alehat Indonesia pebo matong tazaha alai tampilhon oleh tim media. Boleh juga lah bahasa Batak atau bahasa Indonesia juga tidak apa-apa. Kita coba baca Bapak Ibu 3 ya. Ibadah yang murni dan yang tak bercacat di hadapan Allah Bapa kita ialah mengunjungi yatim piatu dan janda-janda dalam kesusahan mereka dan menjaga supaya dirinya sendiri tidak dicemarkan oleh dunia. Menurut Apostol Jakobus tolu hapataran ni hadauleton natutu situtu atau ibadah yang murni yang tak bercatat. Pertama, mengunjungi anak yatim piatu. Madulo akana somarama somarina. Itulah ibadah yang sejati. Au saya huingot do mantan rektor STT Nazulu, Dr. AA Sitopul. Dung ulang tahun di mana di sada restoran tertentu. Dungi iko berhak doiwana muse namas tahun ulang tahun nai tu penjara. Jadi marulang tahun di mana rap dohot akan narapidanai. Meredeed nasi dan martopak-topak makan bersama, beribadah bersama dengan para narapidana. Hubayak korupani kuriat HKBP Rawamangun melogodang tajalo basa-basa siat tuhatai ulang tahun pernikahan, ulang tahun ke-75 jubileum rupani dungi sada 2B mabuan ulang tahun nai mamesta hot satu anak yatim piatu dan nama takra olop-olop ni rohani Jahoba di Banua Gijangan ala tadulo akka na somarama somarina. Atau misalnya punguan gabungan ini ulang tahun nanti entah ke-10 lalu mereka beribadah bersama dengan anak-anak jalanan. Saya yakin anak jalanan ini setiap hari akan berdoa, berkatilah ya Tuhan punguan gabungan HKBP Rawamangun. Berkatilah ya Tuhan punguan ama HKBP Rawamangun inna rupani. Sudah nasi dah mamari tahun ni tu sadok nanti dana lewobi makka mulai tahun ni tujulu ni debata. Gue kenapa dua nak ngidok kon ibadah yang sejati yang tak bercatat itu di do ison ima madulo akan nama balu di hapor suhonna. Boleh tampilkan lagi media bahasa Indonesia tadi mengungkapkan madulo akan nama balu di bagasan hapor suhonna. Jadi taparrohau jadi sol janda-janda dalam kesusahan mereka. Jadi memang dang didok sudah janda. Alaya ke janda na susah lo. Nang di hata bata na di hapor suhonna. Aladong go janda na so susah gudang. Bamelusong na hubotodo janda rupani janda kembang jangan oke boto susah enjoy do terus ibana madalani akka ari-ari ningoluna alayang go terpuk tau di dokon ibadah yang sejati mengunjungi janda-janda di dalam kesusahan mereka akana di bagasan hapor suhonna. Alai itu tu jamot
Olo lam liling gabi lam cinta nak tu jandai. Bisa motobe dirina. Unang alam berjuhusa da ama poso jandaon terus idongan-dongani topot. Ay berbahaya itu. Zamot. Molo so terdapat di pesonari na di pebeda di batadui. Molo so terdapat di pesonari na lomoro perohani di batamu baho sendiri. Unang isadatiki terzergot to kebe maila. Dalaga be pertuktuhan di tongani huria, di tongani masyarakat, di tongani bangsa. Dungin apa toluho di dok naking mangaramoti diri maraloho portibion unang merlidang. Ibadah yang sejati menjaga diri supaya engkau tidak menjadi tercemar dalam iman, dalam hidup kita. Nah, tuari hodok kodot hubungan namaon, asongon nadong gos ada 2 ruas tahun nasodong mungkin tuk parsihu misikona mulau ngakana moding. Dia hodok margolo majuham waka ama. Aidang apalah mau lisa sitong dia ka ama karir. Nah kada memiliki jaringan yang banyak, itu remurarom masih papunguan non, jalan mesti tugu-tuguan. Apalagi dokon pesta parheheon ama, mangalehon sada mobil ambulan, adak pola mau yang ko dipungan namau. Pola memereng bohi mune, nangadong pola mol huide patupau mune. Ati adong ruaksta nasoboy tu gogonan laho mangurupi. Isido lebanah kana parheon, apalagi pungan amat tahun, odope parheonon dukon 3 tahun alane kopiton dakkebu merpungu. Sekali ama parheon ada dampaknya nanti untuk gereja. Amin akamang. Masonda mekel kalau situasi nagaon. Ay pola mamauri di hamin rohani bagasar rupani. Ibadah yang tak bercacat mengunjungi anak-anak yatim piatu. Madulo akan namabelu di bagasan hapor suhonna. Anggo sopor su gotong hamwak kainang namabelu una pola hati roham nak so itopot. Gari ada dohok mahmu mangurupi. Dohok mahamulaho mangalehon gogomuna tangamuna mangurupya kana patut si urupata. Alai dipaingot dahi takamang do inang mulubui pe tapatupa adong go naik kosi zamot tonota. Taide mozolo di ayat 2. Behahita ditikina beribadah yang sejati i. Behahita ditiki mangaulahon hadaulatoni. Harosi kak mizol manapatar molo natutui bana beribadah yang sejati marhadaulaton di jolo ni debata. Tapamana jolo muse ayat 2. Ada media tadi ada bahasa Batak boleh ditampilkan sambil di ayat 2 idok jalau nang gabe sarobang hamu dohot portibion. Unang gabe sarobang. Alai gabe baru mahamudung muba pikiramuna. Asa tahu hamu manibangi lo menirohan debata. Ima nauli na hinalaconna doho na sudenggan. Tagaris bawahi jo bagian A. Unang sarobang doho portibion. Alai gabe ibaruma hamu. To be transformed di pai baru. Isi masa kita nahola maridi sadari sahali. Adong akainat tanolo maridi sahali. Alai tong berjua matai makaol. Bang gorong kusoni moliate ma puji Tuhan.
Alaya kido mololam takas martepian inatai uli marpahean dengan muse merbadak hukus muse. Wah, dan nama tak gah burjunya mata lau merdidai. Molo say ringgas ibana pay baruhon dirina. Alay setiap yang golok do memonai si bah isi mau lo merdidai ya teh. Ikon na di payes do, ikon na di pay baru do, ikon na di badaki do. Bila peting nakpe Naomi ribondik. Asa malulupulok roha dohot. To be transport, diperbarui. Gabe ibaru mahamu dung muba pikiranmu. Hamang hamu inaku pamanat di hata gurik dung muba pikiran non didok may sada hata nus. Alai di bagasan sada hata nus, disitulah roha dohot todi. Isima roha dohot pikiran. Jadi ternyata di hata Junani sada do roha dohot pikiran non. Ay molo takas pehita marroha hape hurang pikiran ba na hurang roha don noni dohono. Ya sui hurang waras. Manang molo tazom pe ibana marpikir alay da ngadong roha di bana nara ope tonggo hirana hurang roha tongon. Inus gabe ibaruma pikiran muna. Ima sada. Asawalo hita toktong pay baru. Jai jolmana meribadah dang boy soy konolo ibana pay baruhon dirina, pay baruhon rohana, pay baruhon ate-atena, pay baruhon padohana. Ibana natuluran non sekolah minggu ama doh gabungan non ngapasten nodung parhehe non tababurus na masudian non tabaringgas alay na marga tabadohot haporsiaw meningkat dohot haporsiaw ay tangyak tayo sa benapasugi ida te say meningkat kamanyan aka sudu na upos. Molo esada bapak na ba S2 manya dohot anak konta. Molo dunges dua omak nga S3 manya dohot boruna. Alay molo dung parkur amatay ba anak konay pendatong malubis yan eh. Tetap meningkatkan hadirion na di joloni debata. Paduahon song dia mamu saya hapataran ni zolmana beribadai. Taida mazuak kamangin ang satu kinari di ayat 7. Ay marhite siya na sinrohanan ni lehon na tuaw hupaingo maganup hamu. Unang matorbang razumi hamu dirimu lobisian napatu. Unang matorbang rajumi hamu dirimu lobi sian napatut. Alai tapnina tamama parrohahok kamu. Ganup marguru tugudang ni haporsiaon nati nurpukon ni debata tuibana. Unang matorbang. Jangan terlalu merasa dirimu lebih dari segala-galanya. Om majo hata terbangun nate menganggap diri lebih dari segala-galanya. Tersongo pargodangi ho pargodang sudiri botoho nak sohudok nunga di botoho. Alai tonggo piau malos yako ineman. Tetap dia di atas. Dia tidak pernah setara dengan orang lain. Apalagi di bawah. Dia harus dianggap terus dalam posisi yang lebih dibandingkan dengan orang lain. Hamunak kadamang sabalik nga
hata terbang dan gabe terus mahita patu toruhod diri satoru toruna. Misalnya ngarong dihita potensi. Alai molo dipangido huria misalnya potensio sa kita, ahamay dokon ay song manangahamang di jabunam. Jadi dua hata terbangun, terbang matoruhu gaya bidang kadang berkreasi bana, alai na padua terbang mati bohu gabe patotoruhod zol manasing sohola dirina na tumibosian salu. Na patoluhon di ayat pitu dohot walu. Didok disi ia ulau marhubas ma. Ia haguruon ma. Ia pangapoyon mangapoi mangasii bulus ma rohana. Ia na manguluhon maringgas ni rohama. Ia na marbasa-basa sian lasni rohama. Ganup nasida mangulahon ulaw nabi. Hobartu na tinurpukon ni debata tuibana. Mulut tabay jo bahasa manajerial sinuengon, masing-masing setia dengan job desk yang ada padanya. Masing-masing setia mengerjakan job description yang ada padanya. Jai zolmane beribadah yang sejati dangoloon manarbutiak kaulau nidonganna. Sahira nasari tulau nidongan hape ulaon nadang diulahon. Dang. Zolmana marhada ulaton diulahon daulaon nasa denggan-dengganna dan dibuka peluang bagi teman lain mengerjakan pekerjaannya dengan sebaik-baiknya. Kuriani itu hatta tidak ada sumur yang setengah kotor, setengah bersih. Pasti sumur bersih semuanya atau kalau tidak bersih mungkin kotor semuanya. Di bagasa diri tope ikon sisada hibullah mangulahun naho bartu lomo ni rohani jahuba. Dang mer bagi-bagi. Alaina beribadah yang sejati hibul mangoloi hatani tuata. Itulah musik yang dilakukan seperti pesta musik kita ini, indahnya Kidung Nusantara. Jadi kita tidak memetik gitar, tidak memetik kecapi, tidak meniup seruling, tetapi ibadah kita itu kita perankan secara operasional dalam hidup kita. Di bawah ini hamu kadang dainang mulu polisi hamu kantor, selesaikan segera kasus-kasus yang ada. Itulah ibadah yang sejati. Kalau ada di antara bapak ibu yang bekerja sebagai guru, selesaikan materi pengajaranmu dengan sebaik-baiknya, PR kerjakan dengan baik, periksa, itulah juga ibadahmu yang sejati. Sebagai karyawan yang diberikan oleh pimpinan pekerjaan di kantor, mengerjakan laporan keuangan, laporan administrasi, kerjakan dengan tuntas sebaik-baiknya pada saat itu, itulah ibadahmu yang sejati. Demikian juga anak-anak muda yang bekerja sebagai hakim, sebagai jaksa, sebagai grand designer dan lain-lain, engkau sedang beribadah dengan mengerjakan sebaik-baiknya pekerjaanmu dimanapun kita berada. Molo taulahon ina marbasa-basai didokon pengamsal name miutangi Tuhan dohitaisi pasali jahuba nian dang mungkin gabe marsali hita jahuba tu hita te ay sanibana do saluhu na pasu-pasu na tazalo alai di patorang pengamsali sogoni magobaranna hirana tapasali do jahuba molo taulahon
ulaun ibadah sejati dengan beberapa pekerjaan tadi. Tabuka majostok jo akamang poda ni Raja Salomo bidu 10 sia ayat 10 pitu. Boleh tampilkan media kita Amsal 19 ayat 17. Bahasa Batak atau bahasa Indonesia. Ya, di hata Batak sono didok napasali jahu bado manang ise namar dengan bahasa tunapugus. Zalaibana mamalotson dengan bahasa nai tuibana. Pasali jahuba. Rak majohita majaha na tersurat di hata Indonesia naung adong di layaron. Tulu iya. Siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya. Sadario marulopolo botol di takamanginang. Ala terlantik ma presiden doh wakil presiden nai baru di tonga-tonga ni bangsota. Topek di bulan musik duhuriata indahnya Kidung Nusantara. Sudah mahita doh menangyakon nang pemimpin partugi ni bangsota. Mulawang kapilihan-pilihan na berbeda ya katikin ng salpu daksi ngotobe. Mga selesai bisa luhu na. Alayos tangyang kunota mamata Prabowo Subiantoon. Doho ang gita. Si Gibran Rakabuming Rakaon. Asa betul-betul dihaholongi bangsota doh berbagai ragam pluralitas nadong termasuk nang aka izin marhuria asa unang lam adong be di tongah-tongah di bangsota doh negara ta tatangyakon nang pembangunan asa gabe subjek tu zolma tu rakyat na di pareta supaya tidak pernah mengorbankan rakyat untuk pembangunan, tapi membawa pembangunan untuk rakyat. Di bahini tong majo marede hita salinari PKJ 204 ibadah yang sejati. Asatong sedingai na sidak kahudulan na. PKJ 264. Apalah arti ibadah? Taedeh majonon natulu ayaton. Alai didok disiamok kadamang do dainang. Lubobi di ayat 2, marilah ikut melayani orang berkeluh agar iman tetap kuat serta teguh. Itulah tugas pelayanan juga panggilanmu. Persembahan yang benar bagi Tuhan. Kita coba nyanyikan dulu khususnya ayat 2 dan ayat 3. Marilah ikut melayani orang berkeluh agar iman tetap kuat serta teguh. Itulah tugas pelayanan
juga panggilan, persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan, ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Berbahagia orang yang hidup beribadah, yang melayani orang susah dan lemah, dan penuh kasih menolong orang yang terbebas. Itulah tanggung jawab orang beriman. Ibadah sejati jadikanlah persembahan, ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Mauliate jala puji-pujian marohanami di hoali Tuhan. Naung mamakulingi jala mabuhali hami marhite-hite hatam, asa lam takas marhadaulaton ngulunami, agar kami menjadi orang-orang yang gemar beribadah yang sejati di hadapan Tuhan. Sudi akatang yang kami aka edde puji-pujian aka kur hadaulaton nami ibadah nami me Tuhan, marhite-hite pamangan nami nama muji-muji guarmu, marsangak maho terpuji maho, marhite-hite aka edde puji-pujian nahu sobaho kami tujulum. Jala pasu-pasu nang aka ruas ni huriam aka pungua parede aka parkur, nang mangedehon edde puji-pujian ni gabi sudap jala tabu zamita begion ni akan atumangihon doho apul-apul di akan nadapotan hamaulon di tonga-tonga ni nguluna. Alai dos do argana, ibadah yang sejati nang sopola sudi hami maredde alai molo ringgat cami madulo akkana somarama somarina yatim piatu manopot akkana mabalu na dibagasan hapor suhonna doh akkana hasitan dohot akkana somardi hadiah ipe ibadah yang sejati dui mongolo dohot tami manopot memakulingi mengurupi nasida. Asa meladong na sopola marede malo ditongani huria dang moru pakilalaan na beribadah merhadaulaton marhite-hite na patupahon ragamnya kapabahenan na ditongani na humaliang ditongani masyarakat dohlan strata sosial masyarakat na huadupi hami ditonga-tongani na humaliak kami.
Secara khusus Tuhan pasahatami tulu punguan parede di huriam. Ianak kon nami sekolah minggu punguan ama doh gabungan. Naung luza mengaradi diri madoho tiaka pertandingan dia katikinaro. Homa Tuhan nama masu-masu nasida. Asa di bagasan ulu-pulup las niroha sa daun nasida. Mangedehon akka edde puji-pujion ni bain sangap di warmu. Jala las niroha apul-apul di sadok ruas ni huriam natu mangihotsa. Secara khusus punguan nama ni huriam ditongan ni parheheon natongon di ulahon nasida. Pasu-pasu Tuhan sudia ka ama di huriam HKBP Rawamangunon. Asa doho nang nasida pe mangalehon tikina guguna sinadonganna para lealionna rap marsaur dohot patupahon nak kaulaon marhite-hite punguan ama di tonga-tonga ni huriamon. Ima eddenami naniulahon dalam nami di bulan musikon indahnya kidung Nusantara. Kuhut maroi kumene hami patupahon nak kanabuy patupahon nami dopak akka dongan nami. Secara khusus nang dibagasa sadarion hami parhalado ruas ni huriam HKBP Rawamangunon. Doho mangalopi tangan mangido asin roham doho dengan dibasa. Mamasu-masu pertugi ni bangsa nami Presiden Prabowo Subianto. Dohot Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka. Dinaung dilantik sadarion. Homa Tuhan merhite-hite todim menungguli rohana sida nang pedibagasan akkaugamo haporsiaw na marasing alayhu perhatopotami sadado debata na manoppa sa doktor tibyon partugi ni bangso nami partodi manasida Tuhan asa mangulahon akkaulaon na dinggan maradopon sa luhu na masyarakat. Mangulahon nakkaulaw pembangunan na manusiawi di sudi ruas ni bangso nami. Margugoyhon na sida menghargai hak asasi manusia, harkat ke manusia. Jelas secara khusus mengawal kebebasan, kemerdekaan beribadah di tonga-tonga ni warga gereja. Dalam nami Tuhan mangarangguton bineka tunggal ika. Di tonga ni bangso na ragam ugamo, budaya, bahasa, adat. Di parhatopo rohanami asalam tulina tudenggan na turosuna bangso nami Indonesia nang tuak katiki nandang roh. Say padaw akazol kelompok-kelompok intoleran sa bangso doho negara nami. Asa doho nang nasida pe mernida hami akka namrahamaranggi di tongan negaraon. Ay rap memerdekakan Indonesia dohami. Sudi dohot akkau pungami marhite-hite semangat bineka tunggal ika. Alani Tuhan, say homa toktong naman na bay gugu dot ay pasod dinasida. Asalam patar partugi ni bangso nami manguluhob bangsoon di bagasan lomo ni roham. Apu 5 ruas ni huriam natongo di bagasan sitaunon sadarion. Keluarga Robert Saut Nenggulan. Inanami baru Panjaitan. Keluarga Baktiar Siburian inanami baru Situmorang. Sunguni sada sian amani huriam. Hotman Pranada Sirait. Doh ruas ni punguan ama.
natongon maredde di bagasat tikyo. Apuli jala pergugui salu na keluarga. Sa dibagasan habengeton ni rohana siyan hoida sida madalani si taononi jala monang na sida manalpui saluhut na kailuilu siya si malolong na sida. Lehon ng hahipasod yak karuas ni Huriam na tungod dibaga sa parsahiton. Jala topo manasida di rumah sakit sa Darion na piya di puduman na. Nyonya tambah na 70, nyonya parapat si matupang. Allegro na tama purba, nyonya Wilarton saing sagala. Binsar si Haloho, sualohon Martin Lumban Tubing. Situa nyonya Sinaga Borusialagan, Zefania Angelica Simanjuntak, Zames Pangaribuan, Palti Sinaga, Situa Bungaran Siregar, Situa nyonya Tampubulun Boru Simorangkir, nyonya Aruan Boru Tabunan. Ali Tuhan hujo hami guarna, huwag kami guarna sida tuzulom, apehom matangamu, naguk huwasoy, mangenet sahiti sa pamatang nasida, alay na umangat patugo jala pahot hapor siya nasida. Songon niya karuas ni Huriam na marsahit pemulihan dito nga ni bagas nabi topo manasida Tuhan. Jala tabay ng hahipason dinasida. Nang dihami penarobong at tubagas Zoromon, adong bido kasahit nami. Adong bido hamaulon na hawalupi hami. Doho mahami Tuhan. Apuli jala pahipas. Asa mulak kami ano siya bagas Zoromon. Di bagasan ulup-ulup las ni roha na siyan hoy. Marhite-hite gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tangihom ma tangyang kam. Amen. Roh
hidup di Tuhanku. Ale-ale di Tuhanku, Aku Yesus Upasahat batu Yesus, saluhut na diriki. Upasahat batu Yesus, saluhut mangoluki. Ali debata amanami na di Banua Gijang, horo haroroan ni saluhut sileolehon na dinggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di zulum, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asal lam hutad dahami gudang ni sileolehom mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbedia maguarmo, say Roma harajawmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami tugihot tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor homma damena tu toddim.
pasu di ngolun di huria, jala pasu di ngolun